Na ko yeme tsena hanyane fela ke mokgwathe mofokeng enwa maine hle dumela mofokeng Ntate Motau. Dumela phoka. Ntate Motau. Ore monnenwa ya kore ha tsowa ore le satane re mohlotse matla ha ya fedile. Ebe ho no fihlile eng pelonga ya monna enwa ho no fihlile eng ho monnenwa ha ilenga a qapa pina ena a re le satane re mohlotse matla ha ya fedile ha tswela pele a re theowa moya theowa o iponahatse. Ntate Motau. Phoka. Ke a tseba pina eno. Me motho a e binang. Hallelujah. A sa e bine ka mantswe. Hey. Empa a khothometswa ke bopaki. Ha, o reng jwale? Ba le tsoho le matla a Modimo. O reng jwale maine? Ha o tla re le satane re mohlotse. Yes. Ntate Motau ho bolela ho ile ha ba le matla a matjha. Hallelujah. A kenang bophelong ba hao. Ha. Me ntwana kopane le yona. Hey. O no o entse eto ya hore ha o fete. Yes. Ha ho tswe. Ha ho shwe. Ha hona mokgwa wa ho feta. Empa le tsola Modimo. Hey. La hana ka bophelo. Ya. Wa fete. Ntate Motau re ntse re hlola le ka jeno. Yeah, maine. Re hlola ka lentswe la bopaki, re hlola ka madi ya Morena Jesu. Kakata monna. Monoro keke wa feta. Mohlango fitile gore le satane re mohlotse. Matla ha ya fedile. Matla ha ya fedile. Ntate Motau ntse mo botsang kgono a nna. Hallelujah. Ha me a hloka bana a tseba maemo a hae. Bua. Meno ha kena tempeleng. Hey. Bibele re ona bene ya melong. Ha. Yaba moprista ro yena mosadi tlata wa holoka. Meno hare ha ke ama veini. Shame. Le ha ile ho tawa ke pakile mosadi. Ya pelo e bohloko. Hallelujah. Ya tsolla moya wa hae pela sefahleho sa Jehova. Ntate Motau Modimo a hopola nna. Utlwana o reng hore le satane re mohlotse. Matla ha ya fedile. Hallelujah. Hona le momamedi o se hona Ntate Motau le pele re kena hare ka lenaneo lena. Kakata. Hona le mantswe a bopaki ya re le satane re mohlotse. Ntwa e ne lwana hodima bophelo ba hae. Ntwa e ne bifile bophelong ba hae. Empa Modimo a bo hlwibila. Ka jeno lena bua mantswe ana hore le satane re mohlotse. Ya hle. Matla ha ya fedile. Ntate Motau hona le ngwana ya sa tswa rehab hona jwale. Hallelujah. Bophelo ba hae bo fetohile. Amen. Batswadi ba hae ba bua mantswe ana ba re le satane re mohlotse. re mohlotse. Ngwana yena ya na tshwanetswe ke lefu. Hey. Le sola Modimo la mo fa bophelo satane re mohlotse. Hey. Matla ha ya fedile. Ntate Motau mantswe ana wa buiswa. Ke ha o ka nyoloa. Ya. Siki kene letse mmele wa hae. Jeno lena Ntate Motau bua mantswe ya re le satane re mohlotse. Matla ha ya fedile. Matla ha ya fedile. Re mohlotse. Ntate Motau hona le momamedi ya kothola ditaba. Hore taba ya hae lokile mamati a bolehile. Hey. A ka phamisa boholo ba Modimo. Hey. E re ha tshwere bopaki ya re le satane re mohlotse. Ke shebile nako mo e leng teng. Bua le nna. Ntate Motau ho na le nako ya o kena ka hara makaka a metsi.
Ona le nako ya o kena ka hara mathata. O ba o tlohelwa ke batho ba o ba tshepileng. Ba bue mantswe a re tlo bona o tlo nyoloha jwang rona re ba tlo qaphaletswa ke madi. Maine, ye. Ba neng le hole ba re ha re ba tlo tshelwa ke ntho e leng ho yena. Ho hang. O sale o le moo. O bangkhele batho bana. What? Ba o tloela tate Motaung ke tsebe ke mang ya ka phaka lenaneo la makgulong. Bua Maine. Ya ka kena official page na re ke a tseba taba ena moruti mai. Ke a itseba. Taba ena tate Motaung. Ke a itseba. O kene ka hara dintho batho ba o tloele. Batho ba o ile wa ema le bona. Ba o tloele. A ke bone tate Motaung ke bone gore ba re kolota. Ba o tloele. Ba o tlohelle. Maine. Ya mongwe ba re ke tshaba o kopana le ena. Ke tla re ke ile ha ke fitlwe ke kgautswe le ena. Empa le modimo ena ke modimo wa mehlolo. Hallelujah. Modimo ena ke a mo tseba ke modimo wa mehlolo. Hallelujah. Tate Motaung hopola mohlamba di etseng Jeremia le menela seretse. Modimo ena ke modimo wa mehlolo. Batho ba ntse ba monyarela ba bona ntse a tetebela. Yes. Wa tseba nako tse ding ha ba o botsa o phela jwang ba batla o confirm hore o ntso tetebela. Maine. Nako tse ding ha ba o botsa hobane ba o tsotella moruti Maine tlhoho lenaneo la makgulong. Tloho. Ba botsa hobane ba batla o netefatsa o ntso tetebela. Ba batla o netefatsa hore o ntso tetebela. Ke ka ho tate Motaung o tshwanetseng o ferekanye sera. Ferekanya sera. Se confuse. Tate Motaung ba tseba hore wa opela o ba jwetse hore ke fodile ka Kreste ya mphamba. Ferekanya sera. Jwale tate Motaung hopola hore Jeremia ha ntse a tetebela le menela seretse. Batho ba ntse tate Motaung ke bua nnete moruti Maine o bua nnete. Wana le batho ba ka tlang e se hore ba tlotla ba o etetse. Ba batla ho bona hore na o peperana na o so ho entse le ngope na. Mora Maine e re o sale mo ko e re ko tshwara hanyane ke atla ho wena. Ho na le setshwantshonyana seo ke kopang hore ka jeno ke fane ka sona. Ha ke a o tloela re tlo tsamaya leeto lena la makgulong a matala mmo le momamedi enwa yeo ke mo shebileng hona jwale Evelyn Langa le Lorato ke mmona le Cecil Boikanyo. Re tlo tsamaya le wena mmo le wena momamedi ya leng Thaba di Mohodi a ke o lebala ka mona ka Soweto e Kurulene ka jeno ke tsamaya le wena ha ke o lebala ka mo ka Motsekapa ha ke o lebala mono mo Lesotho nka o lebala jwang Freistata wena ka mona ka Kapa nka o lebala jwang ke nako ya hore o ferekanye sera ke nako ya hore ha o bua o re jwale sera sa ka ke se confusitse jwale ke bua puo ya kwane re bua mona ha re se re bua re tsamaya ditrateng wa tswa sera sena o se ferekanye ke nako ra o kena ha o ka tlunga ore le Satane ke mohlotse matla ya fedile ntate Maine ke atla ho wena una le palenyane ke batlang ho bua ka yona empa o ka ba jwang pele mo fokeng wa ka ke bua ka palena e be ke re I will serve no foreign god. I will serve no foreign god. Hallelujah. Hallelujah. Makgulong a matala o le Lesedi FM. Sera sao ha se tsikile. I will serve no foreign god.
Hallelujah. Woo! Woo! I will serve no foreign God. Jesus, Morena. Oh, man. Hey, how about just so monati, man? Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Amen and amen and amen. Jesus. Ah. Yes. Unto you. Yes. Habo Jesu humanati. Habo Jesu humanati. Habo Jesu wahura. Habo Jesu haulapi. Habo Jesu hautoli miyoko. Le hamutaka lika urutoli miyoko. Impaule habo Jesu. Hano bona utola miyoko. Haule habo Jesu. Hano bona utsama utsutsi. Haule habo Jesu. Mutuna hano bona utsama umongorehile. Humanati. Whoa, whoa, oh, oh. Mama Bena, rise and walk. Hey, get a bit over the Botata was a buffet. Mufumanela bottle immune silver, in Matalika need. It runs a mafuakan HIV, AIDS, TB, diabetes, high blood pressure, Amangata. Hey, Ibile Pamisalici for County Hoka Potaco, Napoyesa Filisimbilo, Yausepisa, Neozotato Atsamaye, I could Amatafizi. That's 650 rantanyana fella. Okay, Pumanela bottle immune silver, and next of life. Okaba let's say Okina Odaraho 051 011 699 WhatsApp iling 082 976 1375. Kapela Facebook Silver Power Medical. Hobona Horo, Gai Pumanela Yona Kai, the province in Sedin.
Immune Silver tsoa tsamaye. Ke bona mommamedi e mong ya re ngolletse mona ho marangrang a re lahlisa sera sa hao site man, sera sa hao ha se lahlehelwe ke site man, sera sa hao ha se lahlehelwe man, ha se lahlehelwe ke site man, ha se tsikile be ka se nwile se sanwa ebe ka se fitile brana veining se sa feta brana veining empa ile wena ya etsang hore wa tswa se tsikile na jalo ka ke bua le wena maobane ngwana o na itsela ka digapa o sengona o na itsela ka digapa bekeng e shwileng o na la itsela ka dikgapa go se monate o ipotsa dipotso re na ngwana wa ka phela bophelo bo tjejwa o ipotsa dipotso re na ngwana wa ka sotleha kana ale hahaye o ipotsa hore ebe ke wena moraka o so sa mmone hantle o so sa motsebe hantle hantsa theola meyogo a thothomela ka fela ke bono shebile moradi wa hao ke utlwile ha o letsetsa maobane ke badile molaetsa wa o lenga o romella ona maobane ka tsaptsapo a re mme a re ntate ha o monate ke utlwile mong hape a re nang kampa ka shwa nna o kampa ha fela ka nna ke bone mong a utlwa bohloko ha mohlankana re ha sa dikena taba tsa hae ke bone mohlankana e mong a tsiki la sa tsebe taba tsa hae a tsama ha kore a sa bone le hore mo wa tsamang teng a ke tsietsi fela ke mmone ka morao ba kgarebe ya hae e re ho yena ha ke sa o hloka ha ke sa o batla ho fedile ha ko batle nna ke utlwile le ha sebedisa mantswe a reng ho yena o nthofela e useless ha ko batle nna ha una molemo wa letho ke a bone mantswe ke bone le molaetsa a o rometseng a ka tsapo hona jwale ngwana moshemane hlwena ya hae it arakane ha tsebo ra iketseng boko bona ba hae bo tshwerwe ke sefuba sa lerato maikutlwana ha ya tarakane maikutlwana a ferekane a tshwerwe ke sefuba a tshwerwe ke ntaramane ye wa sa itsebeng ye ngwana mme bona mona a o kholo re satane o tla mohlola a o kholo re matla satane a fela o tla mo utlwa lefuma ine o tla ba le wena re ke ra o tloela fela ke a tseba o tla o fa ditaba o utlwe le wena o phela o re matla satane ke a hlotse o re satane ke hlotse ntate maine ngwana chifi o re monnenwa tsatsi le leng ha ke sa ruta ke le titjhere ya ba pele ke ya phapusing ke kopana le ena hoseng ka bohora ya bosupa kana kuino re ne re kena metsotsong a 30 ka mora hora ya bosupa hoseng ke le sutu ngwana mme ke le sutu ke le motle kana kuino ntate maine ke ne ke apere hempetsane wa di hopola tsene di bitswa di jujete ha ke tseba haibe o santsane o itseba jujete wena mo mamedi ke ne ke le ka hara jujete mohlamonene ke le ka hara jujete ke theohela hoseng ke lo ruta ngwana mo Afrika ke kopana le monnenwa o na sebetsa di-zoo hape o ile a sebetsa diserekising
haebe o santsane o tseba diserekisi tse neng di ya metseng le metsaneng ya rona tsa bo Boswell and Louis, mo teng motho o neng o kgona ho shebella ha tlou ba e laela hore e dule fatshe ka mmotsa ka re monna le etsa jwang monna ka phoofolo e kana rona. Mamela Motaung, mamela tlou ha ile ledinyane re tlama lotulena le ka morao re a le tlama ha re qeta o le tlama e be re batla tshepe boima tshepiena e boima ha re be fela hodimo mono empa re tsheka mokoti re kenye ka mono re kwale mokoti ona kwale hantle mokoti ona qetile jwale kgwelena ka paketane ena re tlamelletse lotong la dinyana lena la tlou e tla re ya pele e utlo re e a hloleha e re ya pele e utlo re e a hloleha e re ya pele e utlo re ai e a hloleha hantse e hola jwalo e tlwaela hore ha e khone ho tloa mono mo ileng teng e tla fella mona fela re tlamme kana kone empa seo re tsentseng tshepiena re tsheketse a se e hodile le yona jwale e hodile le tlou la ere ha ino hula haholo intse na le matla aure e kadi ya difate tse tshabehang intse na le matla aure ka khona hore ntse yona tshepiene re tsheketsinga ha iso hang e se tloyetse bophelo ba yona bo se bo tloyetse hore ke fella mona ke hula ha kananyana ke fella mona ho tloa mono ke aja e tla re ka mora nako re be re batla kgwele ena ke kgwele ena e re sebedisang ho roka mekotla re nka kgwele ena re pota hantle e re ha re qetile re tlamelle lotong la tlou o tloa mona re batle mokotla wa samente re o kenye hantle metsing tie samente ena re tlamelle mono re be hona teng mono ka nako eno ha re sa itshikela jwale tlou e hudile jwale ka dia matlo a dia difate be re tlama mo ha e qala e hula e utlwa nthonyana fela ya yema hona teng mo le ha re se re sa tshikela tshepiane re se re sa tlama ka ketane re sebedisitse fela kgwele ena ya ho roka mekotla ha e sa tloa mo tlou ha e sa tloa mono e re kenke mabenkele o ntumelle hona jwale ke tshware borrakgwebo mo mamedi e motle goba ke nako ya hore hona jwale ke nke borrakgwebo ha ke hate mona Sounds uTlisetsa Kufa Comedy 10 October All Grace David Gang Dumi Morake Samari Tio Khau Mashabela Chris Mapani Dumi Solindi Mahubedu Sifiso Nene Sputnik le DJ Shakes Rega tikiti ya hao hona jwale Compu ticket ka 290 Indian Cycle ki 350 Ria Kufa Ntiabuki dula ke kompana lo ena o le mafulufulu o le morulu o hatile topo e be le kunutula o ke le kunutula ka ke Prosiding se hlaisa se matla se tsa ke ikutlwa ke le morulu e bile ke sireletsehile ka hare ka mehla ke ka gona o bonang sefatlhego sa ka se dira se edile mme le letlalo la ka le le boreledi ka mehla nka boikarabelo ba bophelo ba hao ka Prosiding o tla utlwa phapang ke nnete Prosiding e fumana di-chemistry tsohle naha ka bophara Prosiding
Eng molekane wa gago wa ka mehla bophelong bo botle. Ha e sa re Prosiding, ha se Prosiding. O rata Samsung, o batla Samsung, tse mo ipatla phone ya ha Pepsel. Fihlella ditabatabelo tsa hao tsa Samsung A15 ka tefello tse kgonehang tsa kgwedi le kgwedi lebenkeleng le kapa lefe la Pep. Kopo ha e senye nako mme bonolo ka tefello ya pele e tlase ka lebenkeleng. O re fela phone ya o batla dintlha tse batsi kena ho pepstores.com. Bophelo o betere ka Pep, o na le dipehelo. Ke a bona wena ngwana le hlwaya. Ha o kena karanana la makhulong a matala hantse le kena ka bongata ba lona. Leboa Dipiera ke a bona le wena Tumi Tumrula ore khotso hle khotso Liza wa Hampete wena o mametso le ka mona ka London re a leboa hle ntate Motaung le lokisa moya wa ka le lokisa pelo tsa rona re a leboa ka mo ka London Bongane Paseka lo wena re a bona Daniel oh lebohang Clement Dimakatso le buru oh bathong Rakadia wena mojalefa wa Thejane mo fihli wa Setsumi e tlwaetse jwa le tloyena le ba se ba bankile khwelenyana fela ai su mohlomo ngwane swebina ngoba uJesu weza o teng Jesu tla uphamisa laba re lapa lenu la hao le keke la lokam laba re henu mono keke wa khona ba itsetsa letho o tlo ba ahela ntlo o tlo ahela mauntlo o tlo hlokomela mau laba ro tla hlola o mopata mohlanga ilenga o tlo mopata jwalo ka mofumahadi o tlo mopata ka bokhabane sera se tla swaba o tla o promise
nna ke tla dula ke rapela ke emetse karabo ngwaneso thapelo e kgolo lo feta mabitla thapelo e tibile lo feta lewatle dula thapelong o ske wa sutha ha ile karabo yona o tla ifumana ha ile karabo yona o tla ifumana hona le dintho tse o tla maine ha bua kala manuitse o tsela yona iteng Koro tla e feta ntweno leng ka haro yona e tla feta e re ke molate ngwana chifi re kakate le yena mofukeng waka re ntse re le leetong lena re tsama lona leeto lena le satane ke mohlotse matla ha ya fedile maine ntate Motau maine wa mofukeng ntate Motau ha re nke leeto lena mo re le radileng ke ha re ne re le satane re mohlotse maine me matla ha ya fedile hallelujah ntate Motau ha re nka mothinya o mong jwale re amata ke ha o soya sekolo ha maine o reng jwalo ka mosuwe ya rupelletsweng wa tseba bohlokwa ba ho mamela bana oh yes me kgetlo lena ntate Motau hore ho tla motho ho wena ke apere hempe ya jujete ha ibe o sa itseba ke a leboa ntate Motau ha ebe ne ke na le tsenne kapa tse hlano di jujete ha o no apara yona o no hlile o tshwere style tada jwale motho ena ntate Motau ha ke tsebe lebaka la hore eba o ile wa re neha background ya hae hoba ihlile tla re thusa hore re khone ho hlakela hoba mona ho bua motho ya tsebang ntwa buang ka yona jwale wa tsama mofukeng achi motho ya utlwileng batho ba re re statement ya tsifitla ho rona eba se keditswe kapa se hafotswe ka hle ntate Motau monna yena eka o ile a sebetsa serapeng sa diphoofolo ya mofukeng a boela sebetsa diserekising tsa bophosweleng Louis jwale serapeng sa diphoofolo o ile a ithuta mekgwa ya ho phela ya diphoofolo o a tseba ha e kwatile na e jwang pipita ha e thabile e jwang wa tseba ha e kula na e jwang motho ena o tseba le mofuta wa dijo phoofolo e tshwanetseng e dije empa qetellong o iphumana sa le diserekising amen anka tsona diphoofolo tsane amen jwale di tshwanetse di tlo hlaetsa menyako ntate Motau ke nahanne ha o ya moo o itlotla bua ka buka ya Dr. James A. Belasco Teaching the Elephant to Dance. Oh yes sir, I know that book. Jwale ntate Motau ke lakatsa nna le momamedi re ke re eme mona re lebale eng kapa eng maine o etsa mara re tloele eng kapa eng re shebe tlou ena re lebala hore na motho ena o sebetsa kae jwale tlou ha e tla rutwa le ho thapiswa hore ebe a ile nngwe hallelujah ntate Motau di tsebile ho nka dilemo tse ka bang tse 5 ho ya ho tse 10 hallelujah hore ntena e topotele o e qala sa lenyane hola kayo ntate Motau hola inyolo kayo maine ne ke sena o hana le ha di mpola leona ikwa ntate Motau o hola leona jwale tlou yena o e tlama ka tsepieteng ya loto shackle hallelujah empa o e tlame loto momamedi ya mahantle ha o tlame loto la yona hallelujah o tlama kelello
sebedisa lotho go tlama kelello go romela molaetsa kelellong bua maine hle gobane tšane hule e utlwa ga ona mo yang e kgathane hallelujah e ba kelellong ya yona wa registerwa ntate motaung gore ntho ena ga e le loto mo eme maine hle se lekgolo e ka tsolola difate e ka ya mabota e ka phetola dikoloi ntate motaung se lekgolo e se ile kgolo e se sa tlangwa ka tshepe kapa ketane bua ntate go soba o e kgwele fela e hopotsang e hopotsang gore ntho ena ga nako tse di ntate motaung o e phaphatsa lotong fela maine icon e a tseba gore ke tshwanetse ke eme ntate motaung ga e a tlangwa o e phaphathile nako tse di o isa tulong e tlwaetseng go ema go yona o ka tsamaya ya toropong wa gutla ntse eme moo bathong yes ntate motaung ere ke kene lekeišene ke kene toropong Afrika Borwa gore taba tsa rona di lotle hallelujah di ala kelellong hallelujah ga o batla bophelo ba gago bo fetoge yeah tshwanetse o fetole tsela yo o naganang ka yone ai ga o batla bophelo ba gago bo tšhabele ke lesedi le letšha o tshwanetse o fetole tsela ye o naganang ka yona lapa lena le ka loka ga mme enwa le ntate yona ba ka ba fetola tsela yo ba naganang ka yes sir ntate motaung e kgona o di ya sefate e hlolwa ke penenyana fela maine goba e tlamelletse kelelong ya yona ntate motaung dinako tse dintho e etsang re die o tswela pele ko bane go na le ntho e re bofileng ya hle ke gopola tsatsi le leng ntate motaung go na le monna amen ya neng a bitswa Job bua ntate nna ena ntate motaung o ile a apelwa ke dintho tse bohloko mathela lekgepe la 443 ntate motaung ga dintho di tlo loka e ya go 443 443 dintho di tlo loka re tshwanetse re fetole re dumelele modimo re dumelele madi a morena Jesu gore a hlatswe dikelello tsa rona re nagane ka tsela e fapaneng re etse dintho ka tsela e fapaneng Job o atetswe ke dintho tse bohloko a lahlehelwa ntsi ai maine o tlo ebile e se le bohloko hlo ena o sa tsebe o etsang maine temana ya 20 chapter 1 bukeng ya Job yaba Jobo o a ema a hahola kobo ya hae a ipeola hlooho a itiela fatshe a khumama Job o lahletse ke dintho kaofela ayema ntate motaung ke a pele o hana hoa o mamedi a re tsebe na o mametse nana o lena o le kae o sa kgathaletse dintho tse o fetileng ho tsona yema maine re a tseba o lile re a tseba dintho ha di kopane mo mamedi re a o kopa ka lebitso la morena Jesu yema ema
a ipeola hlogo. Ha? Confusion in the khonyajo. Oh yes, sir. Listen, le khonyajo. Ay. Ntate motau ona obe a re modimo hanga ka beola khoya. Oh, maine. Ata kelelo ensh. Epodile. Are ntwena hanga ka ya ka kelelo ena nena le bohloko nkeke kalu. Ntate motau ntwena ha ba kelelo. Yena le confusion ba ka kelelo Epodile. Ha beola khoya ntate motau re hloka bo ausi bo abuti barabarati. Mmele bontate. Baka beola di khotsa bo. Bayeme. Batla bophelo bo botjha. Oh yes. Hey. Le ha ketane sedisiyo. Ayiyo ketane. Tlointse blame ketane. We papata. Into. Ntotsa ka ha di loki ko bane dilemo tse 15 o ile ha etsa la tjena. Hey man. Lilitho. Hallelujah. Re tlo ya pele jwang. Bua maine. How do ntate motau? Bua ntate. Ntate motau mshale. Monna eno ore. Ha ba ntse ba ikwetlisa jalo ho so kenya le sikanyana fela. La le momamedi o re mo bolellang ka lebitso la morena Jesu. Ntwana na nyo tshwere wa tseba ke nthonyana fela. Enyane hampi. Ai. Ke nthonyana. Ai. Hasa ntate motau ai sa letho. Wena o ka wa yema. Ema. Bana nya bobedu ba ratuwa. Re ke re phele ka ntshafalo ya dikelello tsa rona. Baratu. Ai. Kelello ya ho ha qeta o ntshafats. Yes. O bua jalo ka motho wa motsha. O yetsa jalo ka motho wa motsha ke shebile nako mo ile hona teng. Ke kopa ke offre mpe ntate motau. Obane hona le momamedi a thusahalang. Yeah. Hona le momamedi a tlatswang ka matla a matjha. Hona le momamedi a tlo bona dintho ka tsela e fapaneng. Hallelujah. Ha kelello ya hae qeta o lematswa. Ka lebaka la hobane a ne a nkile mohatsa Uria. Pesalemeng ya 50 na le motso le mo. Bua maine. Psalm 51. Yes. Dafita sa bua mantswe ana ntate motau. Oh. Oh modimo nkgauhele. Bua maine. Ka le rekola ha o le me hauhele e moholo ya hao. O le ditlolo tsa ka. Gore ntlatso ntlatsisise. Apobaka. Ha ke tile ntate motau bua mantswe o foke o dimaka ka hiso. Ke phekole ke le lwela ya ka I confused. Iphekule. Ke phekole modimo nthuse. Ke dula ke hetlile ke shebile morao mphekole. Modimo ntotsa ka diemeng a ile mo le nna diemeng a ile mo a bo mphekole. Modimo foka o dimaka ka hisopa. Ke sofale. Modimo wa ka ke batla o phekole ya ntate motau hona le momamedi ya ka phekole ha o senona. Wa tswa ke ntho etsang o ra ska phekole ya ntate maine.
o dwetsa le metswallena ya hae dintho tse wa sa tlanang ho ba bolella kore o rapota metswalleng o lebala ho rapota mane hodimo mane mo ntho di diphethalang teng mo ntho di etswa mo ntho di rarollwang o tsaya metswalleng ena o ya theosa o ya nyolosa le bakgotsi bana ba ntse ba yo empa ya bohlale jwalo ka ho tjho ke a tshwanang le Tafita o bina fela sena ntate Maine re lo itshela no kaina Maine a re lo itshela ngwana chief gore na ho jwang re tlo itshela re tlo itshela man ntate Motang ha ke hane metsi a bifile ha ke hane maqhubu a lwana tsamaya monna hle empa re tshwanetse ntate Motang re itshela no ka yena ntate Motang ke kopa ke eketsa lebelo ke shebile nako mai dutse hona teng ha ke a tsena se bohudu dula o tsere pena se bohudu dula o tsere pena ntate Motang ke kopa o ngole fela maqhepe yana bana ke batla o eketsa lebelo 924 ke a ngola ntate Maine 924
Ntate Motau ha so motse 924 ke a tseba rena re tshwanetse re ye ka nna le wena ke kopa go ngola klepele na hape 530 ile ka 924 ya 530 ya moruti wa ka ha re tloa 530 ke kopa ngwale le klepele na hape Ntate Motau 539 539 eba ngola 942 maine wetsang ka bibele na jwale 942 re ntse 924 jwale se re etsa 942 Ntate Motau ke mpa fela ke leka hore re kwana Ntate Motau ntho re thusang ke na ke hore bophelo bo bone bo bona le dintwa bophelo bo bone bo bona le tsela yo makhubu a re tsukutlang hore tumelo ya rona e tsebe ho tlha yes Impantele mo hloka ke ena Ntate Motau ke hore re tshwanetse nna le wena le mo mamedi wa tshebeletso ya lesedi hore re be le tumelo re se le le klepeng la 924 ya moruti wa ka ya hle 924 ho 924 re temaneng ya 33 le sekela la hlea hobane modimo ha se modimo wa moferefere hobane modimo a se modimo wa moferefere hai ha ke modimo wa moferefere hobane modimo ha se modimo wa moferefere hore dintho tsa di buang jwale se ka dintho tsa moferefere le khepe 539 539 Ntate Motau ha ke hane ona le bohloko bo re fetang ho bona ona le dintho tse re kwatisang tse re halefisang bophelo ba rona nako tse ding re dula re blame dintho tse momamedi nna no le na le re wena o entse phoso nano le na le a re ke re tloe bohlokong 539 ke ho yona lefu le bophelo di matleng a leleme ba le ratang ba tla ja tholwana tsa lona jwale modimo a isa le modimo wa moferefere se ke wa bua moferefere o di ma bophelo ba hao Satan o dula a mametse dintho tse re di buang ke le ka utlwa Ntate mo ngare ha bua Ntate Motau a re ntwena ha eno etsahala di ma bophelo ba hae about over my dead body kaile ale matla are over my dead body ho sane ka shwele ile nnete ile dead body ke ntwena e buile jwale tshwanetse re hlokomele hobane Ntate Motau a sa ka sebedisa polelo eo jwale momamedi o pola modimo a se modimo wa moferefere jwale leleme la hao hlokomele Ntate Motau ho jwalo ka ha o kula o batla pholo o keke wa nna wa bua mantswe ana hore sefuba sena saka
wa re le hlabalena laka wa re tsekireba ya jana ha re ke ha o re modimo o thuse jwa go ba wa ona ke ha ha o tshwanetse re sefuba sena tsekirena le hlabalena ale ke le tloe ka le bitso la morena Jesu amen la batho o re ntate motao ke ha ntate motao ya o ketela ke ene ke shebile la komele ngwana teng are ke re le kepela 531 moruti maine re ya 531 re ya kwala hona le pina ne kitse ke tlo ba palla yona mma empa nako ke ena 531 ntate maine ke chapter 4 verse 23 boloka pelo ya hao ka o fetisisa hobane ke yona mehlodi ya bophelo ha o e boloka o dumella dintho tse nepahetseng di kene ho yona dintho tse fosahetseng wa di thibela di ska ba tsa kena pelong ya hao ntate ka lebitso la morena Jesu modimo wa ka o re thusitse manao la makgulong re ne re tsongwa ke dintho tsa maobane mehopolo ya rona e ne bofilwe ke botlhoko ba maobane ntate re lokolle ka lebitso la morena Jesu jale mahlo a rona a tle a tadime ho wena thuso ya rona leleme la rona le tle le bue bophelo katleho phunyeletso kgolo melemo yohle ya hao re hano bua dintho tse sentsweng re thuse re phele ka ntjhafalo dikelellong ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen ntate moruti maine mofokeng wa ka e motle hona le ntho buileng ka yona ha re tlo kwala lenaneo lena motho a re over my dead body ho sane a tswa a shwele ile dead body ya nnete ntate maine yona tabe no qetang o bua ka yona ina ke kopa hore mohlomong bekeng tse pedi tse tlang re tlo bua mantswe a mang a ileng a bua ke mosadi e mong mme a mang a bua ke monna e mong e ne ile la boraro bekeng nako ile gore ya botshelela motsheare ke a le bontate ya mo mamedi ere ke thole o ka reka lenaneo lena 051 503 3225 a reka mananeo a magulong a matala o tla hloka tsatsi le leng haholo e seng hanyane tshebeletso ya o seng ke ena me ke kopa hore ko fe yona morena ke kopa hore ko fe yona hona jwale tshebeletso ena ya semo ke moruti ke ena ke a leboha bana beso hle bobo ke a leboha hle bobo ke a leboha magnificent ke a leboha hela ntate wa ka wo bathong